mulia nani haulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Nai mulai otama perminggota di bagasa sadarion. Alani taparade ma rohatta. Adorang sota mulai perjulu mahita martangiang di bagasa rohatta be martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata meredi hita san bukwede nomor 10 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadia, na tumo palangit do tanaon. Amen. Marlas ni roha mahamu rabdot Jerusalem, jalan marolop-olop mida ibana sude hamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha mahamu dohot ibana sude, ale akan marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku dia akan madok tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami nani banua gijang. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun di sibolisi. Say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedim hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardami hami saliling ni tanoon, pay masat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Jehovah doa posaki nama ngapoi rohaku napatiun honda laki mulus di bang
Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjulu dohot lapatanna. Patik parjulu audo Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup au bainomu debatam. Dia do lapatan nii oddo ikonu biar rohatta jalau molong jalau pos mida debata asamida nasana adong ima saatna atong rak mangidogugu mahita tu adupan debata lau mangulahon pati nai. Ale tuan debata saya pargugui mahami mangulahon naumbar tu pati mi. Amen. Marede mahita. Tatopoti mahado satta tu adupani debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan nabadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang tiga hali hami rotu julum, hilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubayan nahu paserep hami diri nami sadario di julum. Jalahu parhatopot hami, tung najojo dohai manibil siya nak dalammu, nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya julom alan dosa nami i, aidang dialomor roham hamatian ni pardosa, alay hamubawon di rohana do di lomoni roham, asa mangulu, sesama dosa nami sa luhuna, dohot pangalusyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma siniroham di hami marhite-hite panidangion, dot hagogon nito di porbadia, asa tarapul situturo nami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amen. Hata baga-baga taringot tuwa sasaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah,
nunga diarsai hohau marhite-hite akadosam, jala nunga dilojai hohau marhite sian akahajatomu. Au tutu, au sadiri manelesei aka pangalosim alani hadiriyokku, jala dangbe hupa ingot-ingot akadosam, asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Hatani debata nagabe trupuk epistel di mingguta sadarion, imana tarsurat sada Korinsia mamukka sian ayat 10 saat rodi ayat 20 tajahama marsikat soring. Aimolo huwa taon barita naulii dang hasurungakui utakuyad doi merjea doau au sohu baritaoni. Aimolo huula isian lomo ni rohaku marupa maau alai nang sian naso tarjua tong do di apehon tuau tohonani. Asa aha do upakku oddo ina mamaritahon barita nauli au sourugi hamu asa unang hupangasaon huasokku di barita nauli. Ayatik pe malua au sian saluhut nai hupatortoru do diriku tutoru ni saluhutna asa tumorok nasida hutogihon. Nagabe songon Jahudi doau diakka Jahudi, anggiat hutogion akka Jahudi. Diakka nagi nonggoman ni patiki, gabe songon nagi nonggoman ni patiki maau. Nang so tutugi nonggoman ni patiki yau, anggiat hutogion akka nagi nonggoman ni patiki. Asa hutogion akka nasor mapatik, gabe songon nasomar patik au di akka nasomar patiki. Alai dada somar patik au di jolo ni debata, tung ginonggoman patik ni Kristus ido au. Diakka nagale gabe songon nagale doau. Asa utogion akka nagalei upahobar do diriku tu sasude anggiat hupalua anggodeba. Alai saluhut nai hula ala barita nauli anggiat dohot au partohap disi. Ima sahatna martua ma akka natumangion hatani debata jala no piopsa. Amen. Maride mahita. Nampur pe haba-habai Tuhan maparlinggoman mi Umuta pe portibion Tuhan maparlinggoman mi Ay
ingomani. Ay Jesus do partano batoani, kita noon ingolumon. Ay Jesus do partano batoani, otro di saliling nai. Tahatidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogona sa tudosan, natumo palangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imanan ditubuhan ni si Maria, nagabe-gabia siato di porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matitarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bonotoro dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manay tu surgo laos undul di siamun di debata Jehova amanay pargogona sa tudosan di sima ibana yung pangula sugo tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria na badia, huria to panela Kristen akka na badia, do dia sani dosa, do dia tai na mandok, mula mangulu sugut daging nyalak nong mate, do dia nguluan na sora suda. Amen. Marede mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti, hati-hati roha dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata, nanayang mamakulingi hita, gabi jamita di minggu seksagesima, di bagasan sadarion, dienet sian buku panurirang Yesaya B2 40 mamuka sian ayat 20 sahatu ayat 30 sada. Yesaya 40 ayat 20 sahatu ayat 30 sada. Songonom mahatana tangiho kamuma nalom ni roha tujahubadu haroroan ni gugu. Buasa ma dohonom wale Jakub jala didoko ali Israel. Bunido dalaku maradopo Jehova. Jala dang maruli uhumahu sian debatakku. Atehe tang dibotoho manang dang dung dibigiho
Debata saliling-liling na do Jahuba, sitopa aka ujong ni tanoon, dangululuja manang madati ibana, jaladang haduduan pikiran nai, ibana balik mangalehon gugutu na luja, jala di pargugui situtu akan naso margelok. Loja peak keduli-duli jala madate, jala tersuladit akan namar daging natabos. Alai akan namar haposan tu Jahuba, maruli hagugun mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dangololuja, mardalani nasida dangolo madate. Ima sahatna. Amu akamang doot akay na nami ita saluhutna na hinahulungan di bagasan gowar ni Tuhata Jesus Kristus papuji matuhata nasa itoktong satia madongani hita nasa itoktong marasini roha madongani mangiring-iring maparmahani pakalubis yan itahe manarihon akan narikot di pardalanan ninggoluta hobar tulomoni rohani debata. Dia setia, baik dan sangat baik untuk kita tanpa memperhitungkan, memperbandingkan seberapa baik kita kepadanya. Dakya dia hitung debatai, dakya di paingot-ingot debata, aka dia ragam ni hasalaan, na taula di pardalanan ni ngoluta. Ido na pataridahon, pabua debata na tatada di bagasan Kristus Yesus. Ibana debata parasiroha, laos debata pargugu nasuha tudusan. Dia Allah yang maha kuasa, maha baik dan selalu setia di dalam kasihnya untuk selalu bersama dengan kita. Akamanga kainang ragam nai namasa situasi di ngolu itu ngatongan di pardalanata. Allah mendesain itu seturut dengan kehendak Tuhan. Ya turut doya kamang obar tulomoni rohani debata nang tulomoni rohata. Saya dong domekel, saya dong dotong arsak. Ada kemudahan, terkadang ada kesukaran menurut kita. Jala di dua dimensi bentuk kehidupan non meragam donang sikapta lahu menyikapi ragam ni akan masa. Setuk salah hita kamangak kainang dapotan pasu-pasu pezolma boido mabay daw siya debata alay boido tong mabay jano tu debata tarlumobi molo mangadupi masa ni hamaulon ragam ni aka na mabain tok uluta kehidupan yang membuat kita masuk dalam ranah kepedihan, ada air mata, gudang jut di roha, ala gudang arsak, alolo sipata, tubuh harugian, sian no tina naso tinagam, meragam doi masa kamangak kainang, laos tu sipe meragam dotong sikap lau menyikapi, daksa rupa kamu. Dohot akan asing laho mangida menyikapi dan bertindak dalam sebuah situasi kehidupan apalagi hamaulun isarani molo masa harugian akamang akainang tua 3 moru padaraman meragam respon
buidui gabe seholan na hohom. Dangadong nanaing sidohonon na. Say hohom. Say dipakulidongan na be maul makatahon ala godang beban di pikiran na. Alayu nang salah hita kamang napadua ho boy datong na sangat reaktif. Lahu mangadubi. Muluanong masa hamaulod di ngolungna. Ay boy do zolma. Nia salah na do. Gabe marsala, gabe macupang hamaulon, tapi tidak jarang juga mengkambing hitamkan orang lain. Iduban na idok, saya mencari kambing hitam. Labatan niak kamang selalu menyalahkan orang lain. Dia dalam keadaan sulit tapi melempar bahwa yang bersalah bukan saya, dia. Alayun nak salah kita to kamang nabatuluhon gudang do nama dili. Bahkan sahat tuna depresi. Bahkan sahat tuna bunuh diri. Ayang gosonang zolma kamang datang bunuh diri ya deh. Paling mau bunuh diri bunuh diri tidak sengaja do. Ayo dong akadong amadok hala India la bunggalin na. Mau marhebengon olo dom modum de faret. Allah holon nama buk kerjuna. Allah gudang gue penga. Allah mau sok ke penga. Ikasur rumudum. Imat contoh na rupane. Boido kabe madele depresi tera. Bahkan hurok nakani satu na bunuh diri. Dohot sikap na hasing. Boido nang lamanipil haporsiona. Dia tidak lagi mau menuruti apa kata Tuhan. Karena dia rasa Tuhan itu tidak baik, Tuhan itu tidak adil, Tuhan itu jahat. Kenapa saya menderita terus? Apalagi sahat tuna memperbanding-bandingkan nguluni halak. Alayu nang salah hita kamang. Udang dutong zolma. Torop dutong zolma. Nang pe masa hamaolon. Adong hasusaan. Ia tetap marsiho tu debata. Alkitab saja menceritakan itu. Jaladak kolan nezolo masai. Yakin do hita kamangak kainang. Adong do bezol mamalo masa hamaulo di tengah-tengah di ngoluna. Dia semakin berserah kepada Tuhan. Gabi, ibo to madok. Songon yang idok ni, si Zub. Debata do nama ngalehot, debata ma nama buat terpuji ma debata. Itu dok si Zub. Dia menyadari, dia mempercayai bahwa apa hidupnya berasal dari Tuhan. Kalau terjadi sesuatu, ya serahkan juga kepada Tuhan. Songoniman yang ngeluta. Songoniman yang jalai kesongoni doh ngulu niakana persea. Marsi hohot. Diragam niaka hamaulon dohot laskiroha. Tetap setia sampai akhir kepada Tuhan. Akamangak kainang nga masuk alak Israel tu habuang Babel ala naing paingoton ni debata nasida ay marmara nasida mangida pangalaho nasida naso satia betu debata. Allah mau mengajar mereka sehingga sejarah membuktikan Tuhan harus melatih mereka dan hidup ke alam pembuangan, penjajahan. Warna madaina kamanga kainanga kasolma na terjajah na terbuang na adok kebebasan di si. Akahatuban nama kelas ni. Secara perdagingon udok nakaling nang adong kebebasan saya susah dong uluni. Ai diulau-ulau na dadang ibana manapu parbueni na niulana. Gabe sehona kosa-kosa. Secara pertedio pe na di botohiam manoba debata gawe terganggu do gawe terganggu peribadahan nasida aladak di halomohon lak Babel parugamuan persembahan nasida tu debata ido bahen nasahat nasida madok bunido dalakku maradopo Jehova jaladang maruliuhu mau siat debataku itu puncak klimaksnya ngabuni
Dalakku mararopo Jehovah alaniha. Banga alaniha susani. Alaniha maoloni. Mereka tidak lagi memikirkan ada kuasa Tuhan dalam kehidupannya. Alaniha, alani parirna. Asugari nya dingok nasida alani dosana do, alani hazugalonna do, boido ragawe ngalom rohana sida. Alai kembali memang mereka memakai juga pikirannya. Alani hasusani. Alai ala bangso ni dewata do nasida. Nabi nilit ni dewata do nasida molo petung terbuang itu hanya sebagai aksi Tuhan untuk melatih, mengingatkan mereka. Paingoton nasida. Ido bana didok. Ai debatado pargogo nasuhatu dosan. Na sebato hamuna doi didok dia 20 lui. Debatado pargogo nasuhatu dosan. Na boy patupa manangaha. Allah itu kuat maha kuasa. Jala debatado na manoppa sasudena. Ibanda do na mangaturhon. Warrape ibanda do na manoppa. Hak kuasa ada pada dia. Ibana do na manotuhon sasudina. Las satulus dia kamangak kainang songon narido ni parpoda molotazaha di poda 10 ono mai siei rohani zolma marsakap dalanna alai kozahuba do na panotuhon lakana. Semuanya ditentukan oleh Tuhan. Ai di tonga-tonga ni parangulut ta sinungaing pe. Asa sitong na kan nola merencarawat do hita mangulahon. Emang ada yang menjamin berhasil? Tidak. Semua mengalami proses dan penentuan akhir kita percayai adalah Tuhan. Jala laos debatado na mangalo akka na manusai akka wangsona. Debatado na madonghani lau mangalo akka na manusai wangsona. Jala nomor gado pihak kamangak kainang molo didok dasida buni do dalakku marado Jehovah sasitonga dangadong nabuni dihadopan di debata. Jangankan wajahmu dalam hatimu sekalipun, bahkan dalam kandungan ibumu sekalipun dia tahu. Karena apa? Karena dia Allah yang tahu semuanya. Idupen dangadong jolma natudos songot debata. Dangadong nabuni dia dopan ni debata. Jala debatado mangalihu gogo tuakana maka porsia ibana. Jala sai sonok tu ibana. Ido molotajaha tabiginak kening di ayat 30 sadai. Alai akana marhaposat tu Jehovah maruli hagogon mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik. Marlojongi nasida dangololoza. Mardalani nasida dangolo madade. Ngadong hagogon narotu ibana di luar ni dirina. Alania kamanga kainang malo masuk di situasi-situasi sulit. Di paingo dewata hita tarlumubi naseta hilalahod dope pakorhot ni pandemi COVID-19 apalagi di persoalan sosial dan ekonomi. Argahian hata ni debata membuat kita paihotok kita untuk kita asa terus marsihohot pasahato diri tu debata undang mangasahu gugu ay holan nagelengi pe ternyata di debata kamang ngaka coba lah portibion hidup dari dok di poda tulu ayat 5 marhabosat tu Tuhan Jehovah mahosian nasaroham jala unang parpangu sadeyak kutu pikiramu sadiri. Marsihohot pasahato diri holat tu debata. Unang pangasahon gogom jala unang dok nabuni dalammu maralopon Jehovah. Jala napa dua hon ikorsai pasahato diri tu debata. Asai bana mengatur dohot paturehon ngelum. Asai bana mengatur dohot paturehon ngelum. Olo tazaha di Psalm 77 ayat 5 berpesalme madok pasaha madalamu tu Jehovah jala haposi bana. Asai bana paturehon. Haposi.
Asaibana paturehon. Ay molodung do debata paturehon. Perdalanan ni ngolum. Perdalanan ni ngoluta. Tetua kamanga kainang danganong senjata ni manang dia penaboy manggugai. Alani pasahat diri tu debata. Asaibana manghatur dohot paturehon. Daktuk begogota. Daktuk bepikirata kamanga kainang mangadobi akan maol. Situasi-situasi sulit apalagi saat ini. Kecuali mengandalkan Tuhan. Jalan apa tu luhur di dok unang mabiar. Hadapi dengan senyum bersama dengan Tuhan. Karena hati yang gembira adalah obat dan itu akan menimbulkan kekuatan. Di Yesaya 40 ayat 10 di dok unak ko mabiar ayaw do dong hamu. Unang biyahato ko ayaw do debatam. Ahu margagoho ko huhut mangrupiho. Huhut maniupiho marhiti-hiti siamun ni hati goraku. Allah ni nang mabiar. Allah itu tuh satia di bagasan debata. Orang hebat akan mampu menghadapi situasi apapun dan bisa keluar dari berbagai masalah kalau dia bisa mengatakan dan bisa memilih dengan siapa saya. Dengan siapa saya keluar dari pergumulan ini. Lalu dia juga akan bertanya, bagaimana saya keluar dari sini? Dan juga mengatakan kapan saya keluar dari sini. Dan akhirnya dia akan mengatakan apa yang akan saya lakukan. Sudina yakamanga kainang dapot tasya jamiton Holland di bagasan debata nama perguguihun. Uzungna gabebui haluar sian ragam nih persoalan. Sukses itu bersama dengan Tuhan. Hidup dari dok Paulus di Filipi 4 ayat 10 tulu. Saluhut na do tarpatu pau di bagasan ibana nama pergugui honau. Namar si hohot na satia rap dohot debata. Upana luar biasa kamang. Upa ni namar hapo satu Jehovah parjolo di dok dia tulupul sadai maruli hagogon merdapot-dapot. Ada tenaga ekstra di luar dirinya. Natural 50 kilo hiadu boy diangkat. Alai, boy diangkat lobi siani. Ala dong hagogon na luar biasa. Di luar ni dirina. Ima nasihat debata. Bahkan na luar biasa na do pihak kamang na padua di dok gabe marhabong nilali laho manaik. Dia ibaratkan seekor burung Raja Wali, the king of bird. Raja ni akafidong do. Akalali. Idok akanamalo. Molofidong Raja Wali. Ada aerodinamika yang sempurna yang dia miliki. Pergerakan di udara yang sangat baik yang tidak dimiliki oleh burung-burung yang lain. Bahkan dikatakan seekor burung Raja Wali mampu membaca situasi udara. Gabe ningok maka mangak kainang kape sawak nama dewi ate. Nau jago do naik pirong Raja Wali siani. Gabe bui ancur bakka soterida. Alai ngatorop akan namalo menyimpulkan ini. Dia mampu membaca situasi udara. Bahkan dia katakan memiliki ketajaman mata visual yang luar biasa. Bahkan di dok umurna sahatu 70 tahun. Songonima di kobarhon upani akan marhaposan tu Jehovah. Gabe marhabong nilali laho manaik. Bahkan marlojongi nasida dang ololoza. Mardalani nasida dang olomadati. Gabe boy marlojongi manang natu dia
ala gugu na rapo na nasihat de bata. Ala niya kamang datuk sopos rohata nuaing di mingguan. Datuk solas rohata majalo gugu na baru. Ngai patudo sita kamang kainak songo pidong raja wali. Na luar biasa na marasing siya nakapidong na asing. Bakalido raja ni pidongi. Gabe songo ni mahita. Idongani jala di pargugui di bata. Halani. Tong mata ingot akamang akainang. Molotung tadupi na maol terlumubi di tikina warpudion. Labdo kata ni de bata. Madok kita tuhita. Dak pitor saya madili. Ay halak bata perido dui. Unang madili. Ay gudang do tudus-tudus. Molo tuk pait tahilalano aing ingok makamang. So tu ngadong dupenau pait siya kita. Molo tahilala kamang akay nang pugus si tanong aing. So tung gope. Jalapos maroham. Adong dupenau pugus siya ko. Ala itu tu. Molo tung dinggan pasu-pasu di jaloho. So tung gabe mabay ni. Tong gizang roha. Ay molo moraho. Adong dupenau mora siya ko. Apalagi si Mamora. Ay terus do Mamoray. Unang madele. Zala na baduahon. Unang mura-mura besut. Unang mura-mura murhing. Solam tab baru giamu. Holas solakku tiga-tigam. At tabi. Terus wadong manawar di online ni. So tunggabe mapura itu kita di medsosi. Tapi masugut. Rana so dibuka dong ambu doi. Rana so habis do pena tinu horais yakko. Unak say murhing, unang besut. Apalagi marungut-ungut. Ay so na say persoalan molo besut kita. So say persoalan molo murhing. Gabi roabo himi. Ujung galak solong bejal mamakuling ho. Ngatiga-tiga dang laku. Roamu sebohina, ujung ngalari tulang nganan hasing. Ya. Namanya juga usaha. Berusahalah seturut dengan apa yang diaturkan oleh Tuhan kepadamu. Dang bui paksau nakamang. Dang bui paksau tak kedanon berubah songon dan membalikan telapak tangan. Alhai. Hata ni debata di bagasan saudarion. Paingotok kita. Semangat di dalam kekuatan dengan Tuhan. Semangat margogo di bagasan. Hagogo ni debata. Aido topik ni mingguta sadarion. Jahoba do hagogo ata. Dangadong nahasing. Dangadong nahasing. Molo. Tunggu denggan nungay ngolo ni dongammu di etoko. Unang gabe. Iri roham. Unang gabe susai diri malani. Nikmati aja apa yang diberikan Tuhan hari ini. Song nedok ni paredei kan. Syukuri apa yang ada. Hidup ini adalah anugerah. Bamolo suwui tiap hari malang natabo basali tolwari. Asal masuk. Adong. Si parhaja ponota. Jalapos roham. Dangum malo ho siad debata. Dang hebat kita siad debata. Si pata. Ahana tapi kiri saya ada dope alai rancangan ini debata ngatulu tuh ngaupat. Idu ben dari dok di Yesaya 55 ayat 2. Aida ada pikiraku pikiramu na zala dala dalamuna dalaku. Pikir rancanganmu bukan rancanganku dan jalanmu bukan jalanku. Pabok nayak kamang kainang hata ni debata. Papostor rohata. Duk siap persaura minggon. Gabe dibuang mahita. Tu sadat kesimpulan harga. Apapun yang terjadi, ingatlah. Ada Tuhan yang siap sedia membantumu. Ada Tuhan yang siap sedia membantumu. Percayalah dan hiduplah bersama dengan Dia.
Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ya Tuhan dihatam nang sahur di hami. Tonga-tonga ni parmingguan nami di bagasan saderion. Lasroha nami matzalo hatam pabua hodo debata haguguun nami. Hodo debata nabui mabuak kami tuhadinggano ningulu. Di tonga-tonga ni aka hasusaan sipata na masa di pardalanan ningulun tarlumubi Tuhan itik-itik kina parpudion. Itiki soharu sidong dope pandemi COVID-19 bahkan berakibat tu aka persoalan sosial dan ekonomi. Gabi sipata madati hami Tuhan. Alai gabi pos rohanami duku zalohami hatam. Pabua molo sai kupasahat tami diri nami tuho. Gabi taruli hagugu duhami mardapot-dapot. Bahkan songo pidong raja songo sila lalii manang pidong raja wali. Nabui habang manang natu dia ala margugo Tuhan. Songo ni mangulu namion. Gabi bui hami Tuhan marluzungi sipata di luar ni hagugun nami. Uha persiai hami mai ala hodo narap dohot tami. Pasu-pasu mahami lambangatusi hatam makanguluhon hatam jala maka persiai hatam di pardalanan ni ngulu nami. Rapoko mahami Tuhan. Homa na mangaturhon. Adak sehubo tu hami dope Tuhan. Ahana masa anon marsugut di pardalanan ni ngulun. Alai hatam di bagasan sadarion. Molo rap dohot tohami tau hasonangan lasni roha lehonom mutuhami pasuma hatam naung sahat tuhami ku hamoleti ho kami mai jala alanima hami margugu Tuhan tarlumubi akaruas ni huriam akka amanami inanami nang salhutna kaya nangkon ni huriam tarulilas ni roha margugo lahu mengadupi akka ragam ni akka namasa di pardalanan ni ngulu nasida ganu marsada-sada upasahat tami masalahutna akka ruas ni huriam di HKBP ponang indaon homa nama dongani homa nama menarihon homa nama parmahani ngulu nasida akka nama sahid homa nama ngubati tuksu huwarihami pemarsada-sada terlumubi nahona COVID homa toktong nama pergugihon nasida panaikon imun nasida lahu manghalo tirusi asabui haruar sian pamatangna asa margugu mesti Tuhan lahu manguduti akka ulauna jalabui mesti Tuhan berinteraksi dengan baik dohot akka masyarakat terlumubi dohot keluarga jamot to mohami saluhutna asa dau virus koronai jala margugu hami pinggan imun ni pematang nami gabibui mangalo corona naning rotu perdalanan ni ngulu nami nang huriam pe Tuhan pasahat tami ma homa toktong nama masu-masu huriam gabe parsauran ni ruas ni huriam molotung di bagas ni akar ruas ni huriam pe hupatu pahami parmingguan toktonggo dang makangurangi parsauran nadinggan laho bayan hamuliau di kawarmu pasu-pasu nang akka parhaladu ni huriam patu pahon ragam ni akka pakobasion itonga-tonga ni huriam di bagasan sadarion pasahat tami madaging dohot to dinami tuho asimaroham dongani jala pasu-pasu mahami alai jumulu urasi hami siad dusa pangalasion nami asalam tamah hami Tuhan manjalo pasu-pasu siako mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho alai unang luas lomoni rohan nami nasaut setoktong ma lomoni roham amin. Tajak pemahatan itu hata marede mahita lau suhut mahita pasahaton manang papungu pelihata pilihan nong tapapungu tapasahak maitu huria marhite akasitu awek tabi manang ditransfer tu rekening ni huriata manang dipasahat langsung tu sekretariat ni huriata atong marede mahita.
Datangnya koma peleata ale debata amanamin na deban wagijang hodu haroron ni saluhut silehon-lehon na dinggan duhut nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasya kami peleanon. Pati bulhon harazaun mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamin na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harazaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Kuna kami tugihon tu pangudjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Disedakon Tuhan debata mebuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mebuhina tuho jala dipasaurhon madamina tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu ma di Tasalhutna. Tuhan Yesus memberkati.